O'n i isio gofyn os 'sa ti isio mynd ar ail dêt ella? Yy, swn i'n lyfio mynd, ond fatha ti'n gwybod, mae Nicola 'di licio chdi. Ia. Yym, ti'n really awful, ond mae bond fi a hi just yn, mae'n lyfli. Ia, na. A I have a chicks before a girl. Ia. Mae friendships fi yn lot pwysicach. Maggie, chicks before wyt ti 'di aros yn driw i dy ddywediad? Na. Es i am cyn chick. Do. Oedd e werth e? Oedd. Felly, ydy hyn yn golygu bod chi mewn perthynas bellach? Fish? Ie. Dal ddim yn siŵr. Dwi wedi bod yn deutha pawb bod fi yn cariad fi di hwn, anyway. Na, Mae gen mae'n gweithio allan yn i grêt. lwyddiannus Amor y Mynydd. Yndi. Cael yn cwpl cyntaf. Amor ar y mynydd, yes! Come on! Gawn ni ddod i'r priodas, please? Cewch te. Da chi'n mynd i No ddod yn pressure. bridesmaids, yndych? Oh, definitely. Wel, sut mae pethau wedi bod ers i chi adael y chalet? Oh, lovely. Yndi. Dwi wedi really enjoy amser fi efo fo. Ai, mae o wedi fatha, da ni'm rili di newid llawer, da ni jyst di bod yn malu cachu ag yfed gwin. Cwbl sy'n wahanol di, da ni'm efo Gerwyn i rannu botel efo.